Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս ասէ. Որովհետեւ մարդու Որդին պիտի գայ կայծակի նման, որ երբ փայլատակէ, կը լուսաւորէ ամբողջ երկնակամարը, արեւելքէն արեւմուտք։ Անգղները կը հաւաքուին հոն, ուր դիակ կայ։ Նեղութեան այդ օրերէն անմիջապէս ետք արեւը պիտի խաւարի եւ լուսինը այլեւս պիտի չփայլի։ Երկնքէն աստղերը պիտի իյնան եւ երկնային մարմինները պիտի սասանին։ Ապա մարդու Որդիին նշանը պիտի երեւի երկնքի մէջ, եւ աշխարհի բոլոր ժողովուրդները պիտի ողբան, երբ տեսնեն մարդու Որդին, որ կու գայ ամպերուն վրայ բազմած զօրութեամբ եւ մեծ փառքով։ Երբ մեծաձայն փողը հնչէ, ան իր հրեշտակները պիտի ղրկէ, որպէսզի հաւաքեն իր ընտրեալները աշխարհի չորս կողմերէն, երկնքի մէկ ծայրէն մինչեւ միւսը։ Թզենին ձեզի թող օրինակ ըլլայ, երբ տեսնէք, որ անոր ճիւղերը կը կակուղնան եւ տերեւ կ'արձակեն, գիտէք թէ ամառը մօտ է։ Նոյնպէս ալ, երբ բոլոր ըսածներս կատարուին, գիտցէք թէ մարդու Որդիին գալուստը մօտ է եւ արդէն հասնելու վրայ։ Վստահ եղէք, որ այս սերունդը չանցած ասոնք բոլորը պիտի պատահին։ Նոյնիսկ եթէ երկինքն ու երկիրը անհետանան, խօսքերս պիտի չանհետանան։ Սակայն ոչ ոք գիտէ, թէ երբ պիտի գայ այդ օրը կամ ժամը, ոչ երկինքի հրեշտակները, ոչ ալ Որդին, բայց միայն։